kardom. Pini ili media nanglitum aphan nangkachehang ajoine abangke lapulo. Mane nanglitum kaprek kaprek channel dolo seme amen abang pini dolo nangtum pini laso nanglitum neliphan nangcherapdun lapen neli nangchehang apot nanglitum neliphan nangcherap apot nanglitum la pherangke abitung anta nelipen chekemai ahin pen kurvang pupajirlo, kardom. Lasi iposi neli pini la nangtum pherangke aphan nangchohang nangkok make alam ke neli ning ke-oi alam lapen asapso ining duk do. Lasi laso alam chopeklangji aphan si neli nangtum aphan nangchohang. Alamthe ke lapulo je neliphan non kedamtang mane kedamtang atum het lang la havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 31 along laso lutun amalin ajo along neliphan nangchohang. Laso ajo neliphan latum ladak a-committee atum neliphan nangkeklem lason nangklemkledet nangji apotlo. Lapen neli aphong aphong lo latum aphan kipu, neli aphong aphong lo kipu, ne kecheng manda pu neli. Neli ke ladak ke neli a-performance aphan ke neli kevangji ta apor ave. Lapen neli nangchejok nangchejok un-e. Neli aphong aphong pu ulu putan neli chethan-elo. Puthai pitum alangtum neliphan inut banghini atum pu nangchingki nangchethan pensi neli ta damlo. La damdet pen aphi neliphan photo soto ta nangpining pulo, pilo, banner senar henglo, lapen ke publicity lahai aphan ta pining nangji pulo, lahai ta neli video video ta neli pilo. Ladet pen aphi towe laso lutun amalin ajo along ke neliphan apor homoi neliphan kechohang pen laso apor pen neli damlo. Lapen ladak kedam pen neliphan ladak committee atum neliphan thang nang respond ave, jat ave, kedo adim dolo ma ave ma, lang junlong ma junlongle ma, thang neliphan important nangpi abang ave. Lasi labang ning dukpik hangjang. Lasi neliphan aphong aphong ladak Dongkamukam local band bupo, neliphan kaiketa jirlo phirlo lasonsi neliphan nangpipi. Ke penang an riso ejang mate penang an nelitum aphan chekema offense atum abangke aning nangkehang atum ba nangkelang kangtung atum abangke neliphan nangchepupu. Pi pulo nangli kaita jirlo phirlo si perform ver ke. Neli chipu, neli methang aje therak ho. Neli tong kechepader kali lake. Lake ladak program ke host atumsi lake, latumsi kopipi a-schedule tong kopipine latum keklem ne chinine, neliphan kaita local band pu nanglangrok. Lake ladak amonit ko, itum ke laphan ke thang alam avelo, lason tong kamatha ne pine, lasonsi kamathalo. Amat laphan ke thang alam avelo pu lasonsi kaiketa aningkan ningkan ta lason neliphan nangkeklem. Amatsi neli ta nening ke-oi towe abang ke neli ta nening duklo. Neli hadak pen chiru si aramsi kevanglo. Towe abang ke cultural night ajo. Neli dak damlo karjap karjap. Penang an apor do karjap. Jok ta neliphan nangkelang abang ave, mane jok ta neliphan mane nang respond abang ave. Lason pulotangte nephan lapu-an nanghang tungte punte neli program tong kachejok un abang ta kali. Nanghangvek nangji pu abang ta kali ne chepudunde. Alanglitumsi neliphan nangkehang pulote neliphan ta bihek langno dak pusitame neliphan asapso ke nang respond nangji apotlo. Ladak committee atum sitame. Labangsi nening dukpiklo, lapen mo ephrang kevangji sitame anuttin sitame ove kimi atum aphan sitame lason inut dak artist keman atum aphan sitame local artist aphan sitame kangthur paphrang nangji ke dak artist do pune local artist aphansi ingthur pon paphrang nangji apotlo. Dak local atum aphan ingthur pon paphrang phre pune angtan kosonsi latum kelidunpo, kosonsi angtan kelidunpo latum. Lasi neli kachiningri ke non la Dovai President Secretary pen kechenglok, la Tirikam Amei pen kechenglok latum aphan kachiningri mo ephrang kevangji ta inut artist hot tanglo pulotangte latum aphan son klemkledet nangji lapen ke lason aduk inghoihedet nangji neli ahin pen lo ke. Lasi non ephrang kevangji sitame neliphan nanghangvek nangji pupe, chekima aphan nanghangvek nangji pupe, neli lasi Dongkamukam arat atum aphan ta chiningri lapen dak kadokave non laso channel kelangji atum aphan ta chiningrilo, nanglitum sitame neli kechokche kelele do-an sitame nangtum nangdiya ponpo pusi neli nangchiningrilo, lapen athepi last abang ke nening ke-oi abang ke isi dothulang, ladak kedam kecheng pen, haladak kachingki chethan pen kechenglok. Isi hini alam do damlo pulotangte, band atum pulotangte isi a-group pen dokok te lasi band pu. Mane classical artist atum ason inutvet pu kali. Nanglitum a-band atum aphan ta thang kelang pon ave, thang kangni adim thang kepon ave. Karjap lok hatum ta akheng kaharjak, ke-un-e keder. Habaji pi apor ansi nangtum aphan dopo dei. Kathe-anglo lapen ke, man ining ke-oi, ining duk masi. Choklo lapen apor nge netum aphan pilo damdepo. Lapen pulotangte nanghanghedet nangji apotlo pu neli chiputekanglo. Lasi mo ephrang same chekema aben aphan Dongkamukam along ke nanghang nangnelo lapen ka-performance si aphanta neli vangvelo Dongkamukam ke, neli methang mata Dongkamukam asor, ward number 2 dak Sarsinot, neli men Bronson Terang, lapen neli band ke chekema pulo. Lasi non ephrang kevangji lang ke Dongkamukam along ke nelitum rock concert chibi pulote labang ke nelitum chedunji. Anta non ason a-program pine abang ke neliphan nanghang nangnelo, lapen neli nangchejok nangchejok de aningkanvang kedamtang anta, lapen neli ko-an ne culture along ta neli kachepangtang tekangtang, keklem tekangtang angton ha ASDC adin penlo. Neli non an keklem tekang tame neli ta asapso katora do ba asapso ining keduk do komat si neli ingtong nungkok amatsi neli band lutlo kadokave lo amatsi non abang ke neli la band alongsi lutronglo. Jasemet nangliphan la chekema pu a-band, nangtum Dongkamukam nangpeklang pon a-band chekema pu a-band aphan a-fans atum ongdung atum along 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 a-program sitame praya adim along abang ke apor mane kehok pon ateng pen hajirlo palunrong, ba the-ang pen pulo palunrong pu lason nangtum aphan, lason sang keklem pu lason aphuthak, as a local artist pen ko-an ahok pachini bang. Lake ahok pado nelitum chekema fans aphan penang an do, lake bang nangkelang nunji atum aphan, anpar ke apor ateng pen nangpipepo, hatum aning kasiksak ba aning kahonduk dopo, nangkanghongdun epo, chedam rup puti lason aning kithi pen kadokave pen lason atum duktik, penang an arat ke mane 100% pen 60% ke aning ke-oi atum dolo tobeta. Nangtum chekema band pu nangtum pining an ke ningkan ko-an dak dolo arta? Nelitum pining chekema band ke non ningkan 21 running voilo, lapen neli lun kelun ke laso aphrang ta classical alun lunlo, first album Hunmilan pu. Kadokave Karbi Anglong arat arjulonglo ke, tokan ta adap kangsam Hunmilan ajo. Ladet pen lun pensi neli band luthulo. Band an non piningkan, ningkan 21 non pini running voilo. Lapuson nangtum a-band along non hejong nangtum nangli kipu pon ateng pon nangtum a-band to ve kachetong an arat atum aphan ta, inut aphan ta nangtum aphan ke welcome pame sun ave di. To ve kachetong atum an abang ke la audience abang nelitum aphan nang welcome pame lapen aning nang arong pipik. Mothe ladak la pintu dak na Dongkamukam havar amei ladak committee kachekrong atum nang nelitum aphan, nelitum a-band aphan nangchohang pame pen, lapen nelitum aphan nangchohang pakejoi asonlo, lake asap ta nelitum aphan respond ave. Lapuson Junior Festival along nangli prek jam adim kedam pen nangliphan nang welcome, mate Dongka nang welcome kere sun nangli along kaprek kaprek adim neli performance ta molo hadak bang me-o neliphan nangthan nam adim ke bang ekdom respond pame, kedo kethak adim ke chenglok, kedo adim ke chenglok. Along kaprek kaprek adim son me-o neli tekelang jun puno kadokave lahai along ta neli perform nangpo, bang hala ta nang respond pame, kedo kethak adim kadokave ta neliphan nang pame me, lapen kecho kejun kadokave angton ta everything sob ta lapen. Nangliphan as a local artist nangliphan labangso invitation mate chora chopha pon nangliphan labangso alo kedo nangliphan invitation a-card nangpi nangliphan nang pale ma? La invitation a-card abang ke tebok het local artist amatsi nangpale ne delo, amatsi phone amatsi nang call, amat vangthaplo, neli reception committee along damlo, amatsi daksi chingvai chingsai damlo. Jongsi vang nang bai. Lapuson apor nangliphan ladak non dak amei phu mate konchun bangdi nangliphan komat abangphu si dak nangtongdun lapen perform nang komatsi nangliphan nangkaniri lo, aphuthak pachini pajima. Labang ke ladak la last cultural night laso in charge do latum la, latum amalin buku latum do la artist man kepha latum in charge do lake neli Nicola Okhon Timung latumsi neliphan nangkehanglo, latumsi nangchingvai pensi vangpo pulo, anke neli damlo tuve ta alangli ke station song si dolo, lapu-an apor ke neli phone ta call ulang nangdengde, neliphan nangtheklong ta. Ladak ke neli lapu-an apor ke neli perform amonit ta avelo, kepraplo, kathe-anglo, ladak ke neli ka-perform ta apor lo. Nangliphan ladak, nangliphan local artist pen mate la tuve ningkan malen nangchopha ponvek, in charge mate amei phu la Okhon Timung nangliphan nangchophavek abangphu nangliphan tuve nangliphan apor do si nangliphan nangkom thangta ave ma? Jat ta neliphan responsible nang-en-e, jat ta neliphan nang respond pe, mane vanglo ma vangvelo ma tu neli si kedam pensi kachokol, kachokol, la kachokol along ta nangdengde. Neli vang-etlo, lapen ko-an apor lok ta neli chorjul ta phone ta nang receive si hala mei ta se pine la box ta se the-o pone pine tame neliphan call back pine jat ta ave. Ta neliphan alang angsong si do, neli ke athengno si do, neliphan nangtheklong. Alangli chekema atum ta vang-etlo. Lapen ke lapu-an apor ke nelitum aphan nangpi nangji abong abong lason abang nangklemkledet nangji apotlo.